တကာ ဒကာမအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့အား ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာကြပါစေဟုစွာ မေတ္တာပို့သပါတယ်။ ယခုရွတ်ဖတ်မည့်ဂါထာတော်မှာ အန္တရာယ်ကင်းဂါထာတော်ကြီးဖြစ်ပါတယ်။ ထိုဂါထာတော်ကြီးကို အိပ်ရာဝင်ကိုးခေါက်၊ အိပ်ရာထကိုးခေါက် ရွတ်ဖတ်ပေးပါက ကြံစည်သမျှအကြံအစည် အောင်မြင်စေမည်။ ဘေးအန္တရာယ်အပေါင်းမှ လွတ်မြောက်စေ၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာ ကျန်းမာချမ်းသာနိုင်ပါတယ်။ ထို့အတွက်ကြောင့် ဤဂါထာတော်ကို နေ့စဉ် နာကြားပေးတော်မူကြပါ။ Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, saṅgho me sirītitthatu, mātāpitu ācariyā me sirītitthatu. Buddho me sirītitthatu, dhammo me sirītitthatu, Saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu. Buddho me dīpitiṭṭhatu, dhammo me dīpitiṭṭhatu, saṅgho me dīpitiṭṭhatu, mātāpituācariyā me dīpitiṭṭhatu.